Our penultimate, in fact, our final poem is Jock Jenny by Jenny Rawson. Another story, you see. Right, sorry. Oh, maybe the right thing. That's Tam Thompson's mistake again. This is another of my dai's poems. Jock and Jenny. When Jock Brownlee got married to wee bonny Jenny Brown, the folks aa made a great ado in ilk pairt o the toon. For Jock was aye a mither's wean, and ne'er a lass had he. Maist ilka nicht he straed alane, till Jenny took his ee. At first the twain failed to agree, Jock couldnae settle doon, and when puir Jenny set the tea, his broos aft bore a froon. But seldom did she fash her heid, till ae nicht, "Look," cried he, "oot o that muckle slice o breid my mither could mak three." Next day some tattie soup she made, and filled a muckle bowl. Ilk spinfu ower his thrapple gaed, wi ne'er a froon or scowl. "Weel, lass," quo he, "I've supped the lot. It tastes to me the same as what I got oot mither's pot when mither's was my hame." "Weel, Jock, I'm feeling unco prood, noo that you're satisfied. To please you as your mither could, you ken I've often tried. But noo that you hae got your sicht, we're sure to get alang. Your mither wasna aye richt, and Jenny aye was wrang." "Aye, Jenny, I hae got my sicht, my wits and taste and aa. But try and treat me kind o licht, you dinna need to craw. To my first thochts I'll aye was cling, and gie the same auld crack. For tattie soup was just the thing that my mither couldnae mak."